Professor Peter Kimani ori omutendeki w'eby'amakuru ahari Aga Khan University naagira ngu abanyamakuru baaba nibenda kuhangaara omurimo gwabo bashemereire kwetantara ekintu ky'okugwera orubaju rwona okukira munonga eby'obutegyeki. Worst threat to journalism perhaps is when journalists take position. We, we can say it's a contradiction of terms because there is always the expectation that what we do um, is a standpoint. Purofesa Kimani yaagira ngu okuteekaho emishomo nk'egi nibaba nibenda kwongyera ab'amakuru obukugu burikumara ngu kandi bakikozire kwetooroora amahanga nka Kenya, Tanzania hamwe na Uganda. One can say the proliferation of digital technologies have disrupted traditional or what you call legacy media. We also have the rise of citizen journalism. So those are the realities of our region. Training egi eizire omu bwire obu tubaire nitugyetenga. Nookimanya ngu omu bwire butari bwa hare, eihanga ryaitu niriza kuba riri omu buruuru kandi abanyamakuru nituza kuba nituza kuba nitukavaringa oburuuru obu. Abaana abamwe bamazire kusiisikara obwongo, baagiire omu politics, baatandikire kugira za sides haza bakiri omu mahurire. Kwonka nooreeba training egi neetwijutsya ebintu ebi tushemereire kuba nitukora nk'abanyamahurire. Yahurira twashoma aha news editing na reporting kandi ebintu ebi twayega ni birungi munonga. Ekindi ningira ngu ahabw'okurugiirira ebi twashoma ninza ku impuruvinga ninza kugira eki naayeyongyera. Gashakwa Dan Basibye.